Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Yaz ile bir araya gelen ikili özel hayat aşk yaşıyor. Çifte kumrulardan güzel paylaşımlar, yepyeni fotolar geldi. Görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.